Tuhani sama tuai kita roh disalelenai pasadama kami oh Tuhan dihuriam nama muliai saroha kami mangolompo mamuji paksa ngapon ho Tuhan tapasa darohata rata puji Tuhan sama tuahi kita roh bisa lelenai. Dihita saluhuna hasuhuton raja ni dongat tubuh raja ni boru raja ni grion raja ni hula-hula di punguan bolonon ditikyon marpungu dohita laho mamestahon tuguni opukta raja sohuturon siaan ale akadongan mardongan gogo siat debata ama parholong rohai sayang giat ma raphita di bagasat dame dot sonang ni roha lahu mangulahon ulaon horja tugu raja sohuturon siaanon marhite sian ulaon horjaon sayang giat maatong tipul jala sangap debata olat nion saat rodi saleleng nilelengna saya sau mamian dame nadihita jolma suang songoni di sudena pinoparni raja sohuturon siaan Rakma bahimita di tada silangi di bagasan guarniama do tanak do tondi porbadia. Saya di basa-basahon ma tuhamu hagogo ondo dame nasian di bata ama. Nang nasian Tuhata Yesus Kristus. Saunari do rodi saleleng nileleng. Hamu aliak kadongan na inaholongan di saluhun na hagaliota doot parniulata. Nahurang talup ditiki naung salpui tatopoti manuaing akadosata asa tau hita manangihon hata ni Tuhani rakmadok maita o debata para siroha husol solido dosaku alani uhumunata mangonai tuau alai lumobi alahu paleaho sibahin denggan no balgadiau jalana sumurung hinda dengganmu au maka gigi dosaku dohot marbaga-baga, mardongan pangurupin yasim padenggaton parangeku, jala so mardosa be, o Tuhan, asiroham diau pardosaon. Amin. Hatani debata, nagabi ujahan dohot odolan ni perpunguata sadarion, imanan yenet sian Sada Tesalonik 5 ayat 10 sahat rodi 24 songonon ma didok disi hamuliaon ma diho ale Tuhan. Toktong mahamu marlasni roha unang macadi hamu martangiang madok mauliate mahamu siala saluhukna ai ido dipangido debata sian hamu marhite-hite Yesus Kristus unang itu pihamu todi unang liaro hamuna di panuri rangion tak kasih hamu masaluhukna nadenggani
ima tiopamu. Pasiding hamuma nasa rumang ninaroa. Di parbadiai debata pardamai mahamu gabe nasundenggan. Jala diramoti matod dimuna nang roha, nang daging, asayaswa surahan, diharoro ni Tuhata Yesus Kristus. Haposad doi bana majohamu sai pasauton na doi. Songonima berita nauli ni Yesus Kristus. Puji-pujian madiho ali Kristus. Damang dainang hurian itu hatta dibagas pertangyangata di Manogoton. Na perjolo sehali mengarimangi pahusor-husorhon mendalami hatan itu hatta taringot tu bohal ningoluta di hasianganon. Na perjolo sehali kudoko kami tinggalkan dulu parrohaon portibi alai eahima parrohaon hadebataon. Bahasa udoko kami songoni alaridok marlas niro hamahamu di bagasa Tuhan. Mulo di Filipion hulahi mandok marlas niroha mahamu. Hata las niroha dang tagamon dapoti iya so di bagasan Kristus hita. Molo roha portibi do rohatta di portibion ahamanaro takas do taboto bahwa dunia ini diguari mau diata batak rura partangison. Berarti dangadong hasonangan. Dangadong nahot di tanon susah rusudi molo holan pamatang tapi kiri. Alai molo di bagasan Kristus hita mangolu apit malianon itu hatta tu hita las niroha. Bahkan nasumolo tu hita ama natorastai manang nataoli manang panguli belum tentu boy mabalas ni roha pasangan na. Belum tentu. Nak peridok holak kodo nian di rohaku didikii. Alai pudar do sudene portibion. Jala mago do saluhut nai alani pamatangon. Alai molo Kristus idongatta. Hot doi rodi saliling nililingna. Atong bahara bainok kumabuat las ni rohai. Marsiadu mahamu manggulut. Merlojong mahamu mangadu las ni rohai. Do cara nama cai murah. Holakodo Tuhan pangudian nami. Holakodo pangalu-aluan nami. Las ni rohai tari parmai tuhita. Alai molo tapak kedo pamatangon. Las ni rohai tinggal dui saluhutna. Ala pamatangon asing do. Saya najat do dipikirion. Pamatangon saya nahurang do dipikirion. Ido benaro Yesus tu portibion. Unang tinggal do hita di bagasa hulomon. Asa mangulu hita di bagasa sitongan. Atong gulut tamulas ni roha. Marhite hasadaon. Asa naing sadaha mutuari na mangihut. Poparan ni raja sahuturoni. Ay muluh rimang-rimangi guar munay matcebel gadui. Alay manangis na subuhi makuti repot dui. Mulu idok sahuturon, digoyang pun tidak bergerak. Angin puting beliung pero tetap berdiri tegak. Alay mulu rohatai dang bui tapaune. Sodung marisuang guar nyo putta sahuturoni. Atong naing bersatu kita teguh. Jangan bercerai supaya jangan runtuh. Marsada hamu di bagasat tuhoni. Asa toho hamu peparan ni sahuturon oputta nagabe. Ima pangiduan nami mengalului las niroha di hamu saluhutna. Unang macadi hamu martangiang. Bahasa di dok tuhatta songoni. Di dok panurirang Tesalonika songoni. Di tiki hita martangiang di sima hita rap bergumul do debata mangido. Ahana hobbar di pernguluta.
Ayang kutu tulang tatabaido belum tentu do dilayani. Bahkan tua mong tapi tabaido abete coba dau kepekuinna. Alai Tuhan pemilik segala sesuatunya yang mampu memberikan apapun kepada kita. Di tangan siamunda do gajang ni umur, di tangan habirang na do hamoraon, rade di jolona molo tapangido. Jadi mulai halak batak na tutua maduk anak kona unang jugul hamuda, anggor iso perlu jugul. Alai martangiang. Jugul hok kamu ma martangiang. Dungi pasahaton nama kau deng mang narik kok di hamu. Tuktuhi hamu ma saya nau kapud do di hamu. Alanime pinangido gomos tua paran ni oputon rodi hita salut na pungudison. Naing hita di bagasan jugul martangiang tutuhani. Asa dapotan pasu-pasu jala dapotan pakirimo kita di hari sugut. Ima surgo sambulon naung di parade tuhat tadi hita. Unang marisuang tuhat tainok tubuh dosat tadi hau pinur silang. Cakas taboto bahwa silangi dua bahan. Sada tugitjang buti tigor, sada songonon di samping. Bahasa ikut diabati di son, hubungan sesama kita harus dulu lebih baik baru kita silaturahmi dohot tuhatta. Langsung kita dang boy unang jokale pada enggak kamu jamu portivioninna. Diakar ruh ni permaranggion, diakar ruh ni sude pada enggak kamu jo. Acugarian songkali do beyon na silangi buti asa gugu gomos ondang sara do pakna. Alai diabat di sob buti silangi. Nani dok na disi mardame jo hamu di portivion. Sada jo hamu di portivion. Ai nabi naim mutu sara sian namet meti nama batu aude. Song itu tahe. Nama batu aude. Manang nabi naim mutu dong ammi. Nama batu aude. Atong tasuan na uli ring gatudong atta asa dawatan uli ta siat Tuhan. Jadi mau lupa kita langsung taruh manupul tu banu agijang dang boy dako tampang ipet takos tasong ini tahe daw ngaki ikut tunggu jul bardingga kita portibio kan ikut tunggu jul bardingga di portibio dang adong dalan ni tabongot tu surgo dang merdengga kita di portibio sedia dalanna ai hita do merealisasikan firmani ro firmani ulo hamu na denggan ro firmani baik kamu songonon makana di dok unang lias ro hamu mamereng panurangion adong dison nakingan ikan unang lias alaniaha firman nabi nasahat ni napasahat toni hatani debatadoi berarti napasahat toni ketikai mewakili Tuhan. Jadi unang liaro hatta mamereng akka panirangion. Maritima dihamuna hasu bolon. Perlu hita makka muliatehon di siala saluhut. Kadang kita on alani pamatangon ulu berpikir atau ibadah ulu bulu ni rohana maisi adong dui manang ahana suruh honon ni ala radi adong dui adong dong muse toy mapadok madisi artinya disi kita tidak menerima Kristus yang sudah lahir dan sudah mati di kayu salib untuk kita ikon taboto romadok mauliate di siala salhut alani lempang marohatta anggotong do pehita marungut-ungut anggotong do pehita mangiburu anggotong do adong elat te late dunia ini sangat gelap tohori tahe sangat gelap berarti si malolongta masih belum terbuka untuk menerima Kristus sebagai juru selamat yang bisa memberikan segala sesuatunya untuk kita dang boy alanima ikon mauliate di siala saluhut alai bahasa hita sering gabe tahujat dongata dina hurang patas madapotok kita ala hita tong di bagasan na hurang pas manang di sisi negatif do hita mikiri dongata molo tatangkapi na sian sisi positifna olo tahe idopina binotona malum do rohata ale tatangkapi ma atau mata epis ni mata ana doi. Ini repot. Gijang ni rohana doi. Ini tidak bisa. Ala bakdo misalnya di si lihat tuga dokta. Nasu sengaja do anak raras manang raso-rasoi. Itu rasing do tarokon manang ala mangobaki buti kan duduk goi na mangobaki di pergarongan. Orang ibering sapatun si berhuli-huli. Itu persoalan. Bis ni mata ana doi. Jangan. Ikon kita lebih berpikir tentang na terjadi ahadoi hidupnya Nabi Notona.
Malanima gabi mangulu mata ni Kristus di bagasan rohatta. Mangulu manak partodiota. Dang loja hita gabi mangangguhi sangot sipilibigu. Alai gabi merpakirimun na mangulu. Ado no borak dipikir rohatta. Amang holmen. Mulu merbada hutuau. Borak dui. Dangi no borat. Mulu merbada hutuau. Mah anakku. Pagar metoniku malum dui. Alai kum merbada do hutu dirim. Turoham. Bari kok nai. Jamidan yamat tau merbada turohana. Masih badan. Padau akan asuture. Sian roha. Harus berperang dengan diri sendiri. Baru asabu kita gawe anak mata jalaha holongan. Mulodang boy marpora kita dok dirita. Barat tidak tetap derita. Ise doau. Hola kalak guda suku mulu mamulus. Ise nama mulusi. Perlu arung pengendalian diri. Ise doau. Ngasongod dia au. Jadi haita markaca hola isorminat do. Ngabagak tahe. HP mulu bagak kita orang lain yang puas melihat kita. Oh bagak gua. Kateng go putok mai. Orang lain yang puas, saya yang puas melihat amango. Apalagi kita kuluk ngai. Merasa puas karena dia ganteng. Alai bohado hita ngau puas kita diderita. Wah ini. Asa puas kita diderita. Iko naung respon pengendalian diri. Tasuku tu dirita. Ngaboha au. Semina. Ngahana hula. Alanima dihamu damang dainang ikut taporangi dirita. Mamorangi dang madokon ikon gotilat diri tau daw. Pangalaho na hurang na dihitai. Pangiduan ni pamatangi. Akan najat na dirohai. Porangi siya dirita. Asa marhapolino kita di bagasat Tuhan. Atong saut mahatani Tuhanon gabe bohal ning ulumuna. Jalabui suratom muna di pustahamuna. Bahwa pesta. Peresmian tugu segala. Bagus pesta ni. Raja sahuturo ni dohot nyanakonna. Do pasuduk bulonna. Tersurat di syarat Tesalonika 5 ayat 10 sahat tu ayat 24 gabe senjata sulu di nahulum jala tukuk diladit gabe baik kamu mai sipatu haringgason hoho sagugun dahulu kasangapon rade doamu disi ima panggiduan nami amin di bagasan guarniama anak dotot di Purbadia. Rab jonjong maita saluhuna. Hamulia kadongan saunari. Rak mahita makatidakon ha porseota. Au porsea di debata ama parguko na sa tudusan. Sito palangi do tanoon. Do di Jesus Kristus an asadai. Inanir sa toni Purbadia. Jalan tubuhan na Juan Maria nang manaon na porsuk di panghuman ni si Pontius Pilatus naung dipersilakon matedo ditanom naung tuat tubanuatoro di hari patuluhon he siatong atongan yakana mate naung manaik tu surgo hudul di siamu di debata ama parguko na suatu dosan siani bebana roh muse manghumi halak na manguludo na mate au porsea di tondi Purbadia di huria Katolik na badia di hatopan ni halak na badia di hasisaan ni dosa dohayo ni daging dohot di hanguluan na sora suda amin. Tangiang hatopan tong do pehita jongjong di dok Yesus do di dia marpungu dua manang tolu halak di bagasan guarhu di sidoau di bagasan jala marhite Yesus Kristus tapasaat maaka tangyangta tu amatta debata sian hasuhuton Ale Tuhan debata amanami para si roha jala pardengkap basa na sumurung. Puji-pujian mardongam mauliate di pasah roha nami tuhole Tuhan secara khusus peparan nyopunami souturon. Ala di doko di tikio di ula korza na upatu pahami hai paso di hami saluhuna. Mauliate Tuhan diho.
Sai ramoti matok-tok peparan yo punami sa uturonom mangdidia penuaing maringana di dia portibion. Asa rapami sude na di bona pasogi todo na di pangaratoan. Majalo las ni roha sangok katami. Marhite-hite akaulaon nami na denggan ale Tuhan. Ale Tuhan debata amanami. Ramoti masude leo kai paso di sude hahanggi nami na di dua todo na di dua nasing. Suak songoni ale tuhak kula hula nami salu nananaing rotuson. Doho boru nami nanaing rotuson ale Tuhan leo kai paso ale Tuhan. Asaret tahami disod di atongani alamanon. Makalatson ulaw na upatu pahami imahorzan yo punami opu sauturon. Pos dorohanami ale Tuhan. Dak pauzatomu yanak komu na rojo-jo mangelek tuho. Sayo loy mapangiduan namion. Sesa saluh na pangalosyon nami ajol managale dohami Tuhan. Dak kutadahami ise hami sabotulla marado pokko. Dak tamahami majoho ala ni dosa nami nagodangi. Ala ni ale Tuhan mangadjo mahodi hami. Marhite-hite diri namion sayolo mahami masih sesan asa saut na hupangidohami tuho ali Tuhan. Mau liate madiho patiur marion ali Tuhan. Asa sonak kami mangulau kordaon di bagasat dame dohot las niroha. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami hupasat time matuho ele-ele ngamion. Amin. Martangi yang mahita, tangihon ma Tuhan, tangi yang namiyo. Utusan sian dongat tu. Martang yang meta. Hupuji hami maho ali Tuhan sian nasaruhanami di bagasan manugoton. Imali Tuhan di perpunguan nami di bagasan tikion. Dinalaho mamestahon tuguni upungami sohuturon di bagasan tikion. Mangido mahami tuarpamu nambadiai asali honomu Tuhan. Dame dot holong neroha asamardalan di bagasan dame ulau non sian nama muka sahatu nama mengunjungi anon. Songonima Tuhan disalhutna otangan ni salhutna hasuhuton di bagasat tikion. Asali onomu hahipason buai sahatu yang anon pajuppa di bagasan las niroha dina patupahon akka pesta di bagasan sedarion. Alania le Tuhan disordohami akka namar dongat tubuh namar hahamarangi. Hupangido hami matuho le Tuhan. Saya leon mahahi pason ni daging, leon hahi pason ito dinami. Jaleta bailas ni roha, marhite-hite pasum akka namar ragami. Ale Tuhan, pangiduan nami tuho, sai leon habisuhon do tiuri pikiran. Asa boy Tuhan akka ulahon nami, di bagasan na masisukunan dot akka hami namar hamarangi, tulus sonang soharibu-ribuan. Pos dorohan nami ale Tuhan. Di sude peparan ni sohuturon na di huta doh na di taruh parserani motuk soboy be di bagasan tikyon narap marpungu na sida anggo hoale Tuhan tonggo nagabe manggonggomi di saluna atong pos rohanami jalo matang yang ngami le Tuhan walan mangasahon ko anak mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mau liate madiho amin. Martangi yang mahita, tangihon ma Tuhan, tangia namion. Utusan sian boru hasuhuton. Martang yang mahita. Mau liate mardongan puji-pujian di pasahat rohanami tuho ali Tuhan. Di bagasan manuguton di parnakok ni matara reon. Di na di lehon horo pedi haime le Tuhan hosa hanguluani. Di na hehe hami sian podoman nami.
di bagasan hahi pasok kami, rosian ganup akka inganan nami be namaragami, ro madapoton ingananon ali Tuhan, di paluas hohami, pajupang di bagasan hahi pason. Takasong na binotom ali Tuhan di parluhutan nami di bagasan manugoton. Diari nauk salpo, di nauk kuhehami. Sarik-saring ni opong nami nauk perjului. Ima opong nami sohuturon rap dohot yanakon na. Sian sada ni rohani pinopar na doy ali Tuhan hupatu pahami. Laos di bagasan sadarion ma ali Tuhan. Hupatu pahami songon na mamestahon horjani opong nami nauk perjului. Di nauk kuhehami itu inganan na baru ima batu napir ali Tuhan. Alani ali Tuhan mangidom hami tu arupan mo na badiay. Di na mangulahon-ulahon horja hami di bagasan sadarion ali Tuhan. Asaho matuktong ali Tuhan na mga lehon. Hahipasod di hami salhut na pinopar niyo po nami. Damem na sumurungi man namian di tunga-tunga nami. Asamardame jal marsaw nang niroha hami. Dinalaho mangulaw ni. Hobarto na pinukay niyo pong namin na perjului. Jala na sumaralo tulomo ni roham. Suwaksong anima ali Tuhan diulaw nami sa daryo toktong doon anam hami. Siya na mamuhay sa hato na mangujungi ali Tuhan. Asa homa na majongjongi parpungan namion ali Tuhan. Lehono mo di hami sa luhut na pinopornipong nami ali Tuhan sa dani roha di akan na maranggi. Sa dani roha di hami akaburuna ali Tuhan. Sa dani roha di hami namar hula-hula buru. Asa anggiat ali Tuhan tulus ulaw ni di bagasan las ni roha. Jala makorhon pasu-pasu may nanak si jalon nami di pudin ni ulaw nami o sadarion ali Tuhan. Asa anggiat di pudian ni ulaw non ali Tuhan lehono mo di hami sa luhut na pinopornipong nami sa huturoni. Narihuta do na diluat persarani. Lam tabaamu madihami ali Tuhan pasu-pasum na maragami. Hobar tu perdalanan ni ngulu nami. Dang dibagas sadarion pela Tuhan. Asa ho matuktong ali Tuhan na mga leon gugur na pason dihami akka. Raja ni parhubas. Parsahalay raja parhata ali Tuhan. Leon gugur doho bisuk di hula-hula na imo sa luhut na ali Tuhan. Asa margugo jala mardami sonang. Hulahok kami ulaw non, hobar tulomo ni roham. Huboto hami ali Tuhan, di nahurang malo hami. Mangido akapaspasum na maragami, hobar tu perdalanan ng ulo nami. Alay napasdorohan nami ali Tuhan, radi sa luhut na diarupamu. Napasakataw mo may tuhami ganup marsada-sada. Tarlumobi tuhami pinopar na pong nami sa huturoni ali Tuhan. Hobar tu perdalanan ng ulo nami, hobar tulomo ni roham. Ano jumolo siya sa madusa pangalusyon nami, ali Tuhan. Asang iya tuktama hami jongjong nagabe hasahatan di paso-pasomi. Mga sahon guarni anak mo Tuhan Yesus Kristus. Martangiang jala marsoba hami tuarupan mo na badiyay. Jalo matangyang nami mauliate madiho. Amen. Martangiang mahita, tangion Tuhan yang namion. Utusan sian hula-hula adong donaro. Taudu timat. Ali Tuhan mangasahon holong dot asini rohamdo. Upasaat hami akatangiang namion. Porsea jala makirim dohami, dapotan asi dohot tua, marhite elek-elek namion, oloi matang yang nami na upasat hami tuadopanmu, marhite Kristus Tuhan nami. Amen. Atong tapasada matang yang tay, marhite manangyakon, tangyang niya nitaron itu hatta Yesus Kristus tuhita, rakmadok mahita tangyang amanami. Amanami na benua gijang sa pinurbadia magowarmo, sa ero maharajaonmo, sa saut malomon di banut onson benua gijang. Leon matuhami sedarion sepananon nami siganupari. Jala sesa masalah nami songon panisa nami.
di salahnya kapar salana tu kami, dongi unang togion kami tu pangujunan, alai palua mahami sian pangago. Amin. Dia mu permusik ngami. Buku ede nomor 500 wali polisia Abu Hita Hudul dia muna. Jaloma otu pelea namio sudena samba mauliate sangatlah Tuhan sudena na adon martapak nauli mahita laho majalo pasu-pasu ni Tuhani rap jongjong mahita debata pargogo na suatu dosan jala parasi rohaima patoguhon huhut pahoton ha porsiauta Tuhata Yesus Kristus imatok tomang gohi rohata jala to di porbadi mamad dongani jala mangaramot hita saluhuna di bagasan gorniama dohot anak dohot to di porbadia amin hamulia kadongan sa porsiaon saunari nunga marujung ulaon pertanggang taon sayang giat ma pesta horja tugu raja sohuturon siahaan mabahin roha dame pasu-pasu tu sude pinoparna na tinggal di huta songoni nang na dipangarat Tuhan jala gabe tahu hasangapon ma di Tuhani. Amin. Amin. Yang di panutup nomor 600 ualu. Orasai kita sudena dongan sahasea Persea
mehita saluna. Oras. Sa utuh nakkan peserta nang kato. Ah, bisa dulu pitom. Bisa dulu pitom masuk. That's it, boss.